Khuansiam Tagang khuang khangno teng Topa'n thupha pia hen. Tu laitakin ah khangnote nasia takin Topa'n hong zangin la hi leh thu hi leh sep ding bawl ding ma nong nawt ziatziat tak uh ciangin ah i pawlpi kigamlumin nuam kisa mahmah hi. A lakhuai za dingte le a ngai dingte kicing pahpah ziau. Ahi zahzah ding thei pah ziauziau ahih manin ah lungdam hang. Tutung pawipi bangah zong pen Pasian hong ompih in YouTube pan na en leu cin guai, ei khua i la mah ngeih vangvang pen maw, zak nop pen, min zong en tengtang pen sa mai ka ngaw. In thu hi leh la hi leh maw, ei khua muibun pen. I siapa bang a hun zat nang kikhu ualual in maw, tua in mi khitui a luan kei hi maw. Topa aw, hong phong in ci, ya mipi lakah va tai in va tuk bualbual kei. Mipi lungsim lo. I la teng a mipi lungsim lo. I siapa na Topa hong zaksak. Tua dongin ah Topa i om zahzah in ah Topa thupha hong pia ahih manin hong ompih pia Pasian minthanna tang ta hen. Tu-in ah i ngaklah mahmah hi a, Pu Sum tung panin ah Pasian kammal tawh thapiakna ngai ning hi. Guai maitang mah kian tengtang ding hi na, kei a dingin ah bang hamphatna gen hiam ci. Thugente maitang mah en teta leng nuam hi, guai hun i zatte maw. Zan a Lalpipa cih takah, a na lusu pian maw, ahih kei leh lai a na sim maw, ci ahi ciang a na kun khawng a om teh, i thugente na, i thugen lo khum lo lua, zak nop lo lua hiam maw ci, i gen siam lo pa na kisuanna khat om den kei ve. I gen siam tak hi leh hong en teta le uh nuam deuh se ai ve guai. In lai i et phial le zong pen nidang ciang hun awng kal a i et ding a koih dingin thugente gen, a gen khel pen ahi zong, a gen hoih pen ahi zong na, i mittang mahmah mu leng pen i lungsim a om ahih manin tu-in ah, i hun zang ding Pu Sum sam ning in. Guai, i hih lai-ah i mai e le tua hengpi pha lo maw, hun zang ta ding. Hi maw, pha kei le tua le hi tawh, hi tawh en na, en Topa na, a tapa kikimna thupha hong piaksak hen no. I vekpi in ah Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hun zang ding a siapa na cial masak khat vei cial. Sia aw, a dang a lem om le na zangsak in ci dia le. A hun zat bangbang cih khawng, thuhilh bangbang cih khawng nuam khol lo in ah. Ci mai ni in ah, deihtaka kipumpiak zo ngiat ding in ah. Pasian lamah hi zo ngiat hi leng bel tua thu khat ci ni maw. In ei hi zawh ciangciang khat tawh a pau an lel hi ciangah hun zang ding khawng kicihte, themkhat sem nuam lo hi lo in a van gik tawh kibang pian. In tutunga khat veng cih leuleu ciangah bangbang hi zongin ah Pasian nasepna tam nam khat buang nial ding zong kilawm sam kei, i siam in i siam kei zongin ah gen giap ding hi lo hiam cih khat maw. In ah Pasian nasepna nial khat zong i suah ding zong ut lo cih tawh hong ding hi ing in ah, kigin luatna zong om lo, kigin lohna zong om lo. In ah, zan nia deihtaka thu ngen in ah Pasian i hong lah dandan ci ni in ah hong suakkhia ding hi in ah, ahi tenga a kuamah ciat ci ni maw, thangahna zong hi thei, ci mai ni maw. In kei zong ka thangah, ka thalakna khat ahih manin ah i vekpi in a kihanthawn ding hi manin ah, a masa in ah tua hong pulak masa ding in ah chairman pan hong message ciangin ah kei bang hong ding to ngam ding ka hiam ci dek phial e. Ahi zongin ah Pasian nasepna i te ci hong ding to hi mai ing in ah. In tua teng ci phot ni in ah a in thu. Tu laitak i dinmun ci ni in ah, leitung pen sia mahmah ci ni. Leitung a kuksa leitung ahih manin ah sia mahmah in ah, a kuakua ci ni maw. Noah hun lai bang ding hi a cih zah khat mah pen hoih ding hi cihte nangawn zong hoih kim lo. Siatna vive ci ni maw. In khat veve bang, Nineveh khua tung kha ka hiam ci e. Bang ci phengphang hop cih kei a, khat veve Sodom le Gomorrah khua hop vat zin tung kha ka hiam cih lop dekdek om. In Leitung pen sia mahmah ci-a kimu ci ni maw. In tua laitakah ci ni in, hih leitung a siat mahmahna munah bang kisam hiam cih leh ei Khristiante a dingin ah Pasian deihna tawh nuntak ding. Hih leitung sia ta ci-a ei zong ei hi mai ci-a bangci dia thanga pai pualpual ding hi lo in ah, sia ei hoih kei cih leh i kikep siam ding ci ni maw. In ah hih pen i thalak theih nadingin ah thubulphuh dingin ah bang deih ka hiam cih leh upna le Pasian kammal ahih nak leh tua tungah kuamah ana lo ding. In ah kei zong ahi zo kankan ah hong sawl zong hi khol keng in ah i thalak nading ka cihna hi maw. Tu zingsang a i lesson ah bang om mai ta. Mi mai et nading, mi maipha ngah nading thugenna hi lo ding maw. Ahi hang mi langbawl a thugenna zong hi tuan sam lo ding e. In thuman thutak ah i din kip zawh ding cih deihna tawh a thubulphuh, i thubulphuh dingin ah thuman ah dingtang ding. Pasian kammal ah hoih lo ding, mi zong ana lo ding cih maw, i deihna bulpi ci ni. In ah a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh Ezekiel a lian 14, a neu 14 sungah mi citak mahmah thum na na lungkhia hi. Tua a citak mahmahte sungah kua teng pa hiam cih leh Noah, Daniel, Job pa hi. In hih teng thum pen pa sese, a dangte zong a citak lo hi lo napi in a dangte zong pa khol lo. Hih teng pa ci ciat ci ni maw. In ah Noah tangthu bang i et ciangin ah amah pen, amah hun lai-a mite pen bangci ciang hiam cih leh sia citak a sia hi. Lai Siangtho siamte na gen ciangin ah, a paizia khempeuh pen kipaipelh mang hi ci. Mihing le ganhing nangawn, mi usat in ah siat theih tawh a sia ci mai ni. Tua lakah a Noah pen Pasian in ah ama maitangah thuman thutak hi ci ve. Thutang hi ci maw. Tua ciangin ah Pasian in ah tembaw lam dingah sawl. Tembaw lam zong huai ken a ni 40 khong a lam ding hi leng bel thu khat ci ni in, kum 100 le kum 20 tembaw lam zong bangci dia lungkia sa het lo hi ngei. Khatvei bang pen tua Lai Siangtho siamte genna, tembaw a lam pen aman gun gei a lam lo in ah mual tung pekpek a lam ahih ciangin min haisa e. Zong a pil a ngaihsun thei khat hi leh zong ci ni in maw. Ahih ciang Pasian sawl lo hi zenzen leh mual tungah lam deuh ko cih pen hai a kisa mah ding ahi ve. Tua ciangin min zong zahpih se, mual tungah lam ahih ciang tuam kai kei ahih ciang zahpih in ah, a khua sunga tangval mihai hon ci ni maw. A kimuang la kimuang, hai la hai simsim hon khat in ah khelbawl nuam ahih ciangin zan ciangin va kahto in ah a tembaw lamna tungah dai va leng uh ci ve. Dai va leng ziahziah uh ci. Tua leh amau zong a kei uang tatsak uh ci dia, bang khat sak a, a tang dan uh ven cin. A zing lai, a zing lam ciangin ci ni in ah meima tum natna piang ci. Ahih ciangin meima tum nei vei gai uh ci. Tua leh a tua khit ciangin zan khat tua tengah dai a va leng tete khat a paito lailai ci ve. Dai va leng len ahih leh a sikna kital in ah kiasuk kha in a dai lenna lakah a ek lakah tu kha in, a tuk ciangin kahto kik in ah dam hi ci ve. A dam ciangin a khua sungah tangko e. A tangko ciangin lawmte zong a meima tum vei teng zong kahto nai nai in ah, a dai lenna va kipap in ah dam gai hi ci. A tua dan a Pasian thu tua nungtate a khelbawl nuam om leh zong Pasian in amau khelbawlna dandan tawh dan pia kik thei in ci khat maw. In tua pen va huh tu ta dan ci ni. In ah kum 100 le kum 20 sung lam lungkia lo, zahpihna, elbawlna ci ni maw. Amah guak ding kingkeng, amau innkuan guak. Nidang a tangthu khat zang ei e. Lettama khat om hi ci ve. Lettama khat om in ah tua lettama pa pen tathi khat in ah ciam in ah na lam saksak in thaman pia ngei lo hi se ve. Zong amau kizian ni mahmah ciangin lam lam lele man. Ahi a khatvei ciangin ci, inn hoih mahmah khat lamsak hi ci. Lam lam in ah, a tua a lampa in ah bang ngaihsun hiam cih leh, hih zahta ka lam lam bangmah a thaman lang pia ngei lo in ah, tung i cih ci a tawhbawl hi ci ve. A tawhbawl ciang a tathi pan a a dang cial in lam behsak in a, a man ciang a bang hi hiam cih leh tua le tamapa pia hi ci. Ama a kipiak hun ding ciang amah a lungkia ta cih dan maw. In a hiang hih Noah pen ama upna le Pasian thu tungah kingai in a kum 100 le kum 20 vilvel lam toto. Ahih manin Pasian in a mi citak ci-in a na ciamteh hi. Tua ciangin a Daniel leuleu. Daniel pen nak citak mahmah in zong pil tei in a haza khop ding zong na om. In lamdang ka sak pen a Daniel pen a thusia bawl zong hi khol lo in ama thunget ngen lel pen mawhna kingaihsutsak lai zang hi. Ni khat a thum vei thu a nget pen a lawmte a ding a bangci dih a mawhmat nading kuat tuak suak lai zang ci dan. Leitung pen a lamdang pi ahi dan hong kihaza le maw. Pongman a i sep le i sep hithiat tung pan khawng nangawn a mawhna hong kizong thei cih thu maw. In Daniel bang pen kihaza lua i ciang a tua ni khat a thum vei thu a nget lai zang kim lai pen Pasian tawh kizopna hi lel napi in a ama mawh nading kizong in a kumpipa pia lo hi cih tawh kilehhek. A hiang in a lamdang mahmah humpip nelkai kua sungah kikhiat nangawnte bangci ta. Humpip nelkai in a ne lo pet lo. Humpip nelkai in a pet thei lo i sak leh ama sina si lo. Tua ciang lamdang ka sak sese a, amau pen mi thum a kikhia hi na, meikuang lakah a vak pen mi bangzah pha? Mi li. A tua zong lamdang ci lai ni. Lamdang ka sak zawk pen a Nebuchadnezzar kumpipa en in a, a laisai hua a laizang a pa mihing tapa Pasian tapa tawh kisun si cip nong e. Nebuchadnezzar kumpipa ma in Pasian tapa hi lam koici thei tam ci ken lamdang sa e. A ni dang a mu ngei dan ci lai lo. Vantung mi tawh kibang ci phial a zong thu khat ci ni maw. Pasian tapa tawh kibang ci a ni dang a mu ngei hiam ci khat in Kha Siangtho nasepna hi in cin tuate bel i tel hi kei in a. In Pasian thu a citakte mei in zong kang lo. A samzang nangawn uh kang lo ci e ve. Hih munah bangci dia teng khat sa i lak thei ding i citak zawhna ka le bang bang in a hong taikhai zong in a hong zo lo ci ni maw. Tua ciangin a Joseph tangthu, Joseph zong ci mai ni na, citak mahmah. A hiang a citak zenzen hang a ama kian nading a tua Potiphar i zi in a zol ahi ve. Zol in a aman mawh lo. Amah pen a kei bangci dia Pasian a mawng mahmah ciang a tai. A hiang lawm in bangci ta. Hong mawhpih hi ci leuleu. A mawh loh napi tawh thongkia. In a thongkia bang pen kum 10 le kum 7 kim bang ding a kituat. In lamdang ka sak Pasian in zong tua dan hong phal ai tam ci e. A mawh loh napi a thongkia kei in a. A Pasian in honkhia pah lo in a koih phiuphiau lele. Kum 10 le kum 7 sung thuak ngiungiu hi mawk. A inn pan a zong amah limlim pen kihaza ngiat. A pan puan thak leisak sawnsawn hi ciang a lawmte a dia, a sanggamte a dia pen hazatna kibehlap. A lo, a ute an kok ding a pai keu teng pen a thusia bawl ding zong hi lo, an kok ding a pai lel pen a ute bang ci ta. Hai, en ko hua. Puan thak nei bang pai ei ci, lang bawl kei uh e. In lang bawl bek tham lo, thuak zo lo ciang a zuak. A tung a bel a thah sawm in zuak ci ni maw. In amah pen hih munah Joseph bel citak sa mahmah kai ve. Thuak ngiungeu. In thong a kiatna bang a zong kum 10 le kum 7 dimdem thong sungah om ci leng bel nuam, bangci dia nuam het lo ding. I Lai Siangtho in a tom kaih to ziau in a. Thong pan a suahtakte bangci ta. Kumpipa zanuai tung hi ci e maw. Tuni-in a ei nuntakna sungah kha lam hi ta leh, leitung lam hi ta leh, test cih pen hong om hamtang se hi. I mawhna zong ki-test thei, i mawh lohna zong ki-test thei. In a, tua test-na tung panin a Pasian in a ei dinmun ding, ei tunna tan ding hong santat ahih manin a, a kuamah ciat cin in a kei a kipan test om ciangin a khat vei kei bang zong a langbawlna khawng pen ci mai ni in a, a langbawlte lakah pa leng nuam napi in ei tungah hong kibawlte nuamsa lo kong mawk hi ngei. In ei guak pai din a dang teng nui hiau khawng ding na. Ci le. Bang ci dia na lo na pin nuam lo kong hi ci dan khat e. In ei zong a tua dan a bawl thei lo hi lo i cia maw. Ci dan. A hiang tuate test ahi lam thei siam ding. Ina test ciang kei hong bal hi thei le. Test pen a phi lo a hong hong mu te. Test hong hong tuak pian le. Kihem mai ding kihem ci khat e. A hiang kihem pen a lem khin gai na hi lo ci ni maw. In a test laka long dik taka lo ve va ding ci dan hong hi na. Pasian in a hong gelsakna test ahi le kihem ci zong om thei lo ci ni maw. In i kihem ve vang tangtung veve. In hi muna a citak mahmah Noah, Daniel, Job le Job thu, Job thu bel a i telsa hi na. Amah bel ahi le a citak mahmah Satan kut a in taih khai ci ni maw. Job a pen a lamdangpi khat ah bang om hiam ci le. Ama i mawhna lo thuak khatna, nihna a lawm a gualte a heh nih dia pai sunsunte na ama mawhna mahsa a kigen gen ute ama mawhna tungsak mawhsak. A zi hong pai leuleu a zi in zong mawhsak. A vekpi uh a mawhsak. Amah a mawh khit ta. Tua khitte bang om lai ta. Aman ama i dikna a mawh lohna pen gen mihing ahihte gen khia kha ai ve. Tua munah kan tua cina a gen khiat khakte pen a lawmten kicuan a, a la sawnsawn. In ama a dia thotpah om lo a kibawl ci ni maw. A hiang Pasian in a hun a tun takte test teng a vente Pasian in a ama i neihsa a kiamsa a vang a neihsa khempeuh a zah tampi in pia kik hi ci ve. In hih teng i et takte ci mai ni na eite et thei ni na. I nuntakna sungah test pen om hamtang ding, zetna a tuamtuam om ding. Tuate pen deihtakin ah Pasian kammal tungah i dinkip zawhna ka le kigualzo hi ci maw. Tua pen thu khat ci ni na a citakte tawh kisai i genna. Tuna a citak lo khate tawh kisai a lauhuai dan maw. Pasian kammal tungah i cihtak loh manin ah a piang thei thu. A masa in ah Israel mite tangthu i takte amau khual hong zin hong paipai in ah Pasian ompihna om ahih man Pasian in panpih tonpih ahih manin ah kuaman zong hamsiat thei lo. Gal a sing ute zo mabang mahmah uh. Tua ciangin ah Moab gam hong tun takte Moab kumpipa Balak in ah lau ahih ciangin hih peuhmah i suk kei a leh bang lo khat i bawl kei a leh hong nuaicip ding hi ci a theih tak ciangin bang hiam ci leh a minthang mahmah kamsang a zong a zat uh Balaam sam hi ci. Balaam pen guai et takte a Pasian tawh zong kizom ve, Pasian in zong hopih veve ahi maw Balaam. Amau zong Pasian mi dan a tuat uh hi na a zahtak mahmah uh ciangin sam in ah Israel mite hamsiatsak ahi ve. Amah zong pai, a tungah bel pai sawm lo. Nih vei thum vei sakte pai cinin a hamsiatsak ciangah zong hamsiat lo. Pasian in ka kam sungah koih kammal lo sia ka gen kei ding hi ci. A thu bel hoih mahmah ci ni maw. Tua ciangah khial lo. A hiangin ah Gamlak Vakna a lian 31 a neu 16na Balaam i khialna kigen laisak hi. Koici khial hiam cih leh Balaam in ah Pasian i thupha piakte pen hamsiat khol lo ci, hamsiat thei mahmah lo in ah a hamsiat nuam lo mahmah kim lai pen bang ci ta. Aw Israel mite na omna uh nasia mahmah ei ci-in phat in ah thupha pia e. A hiang a man bang ci hiam cih leh thupha hamsiat thei lo ciangin lungsim kawizang, ngian kawizang in ah Balak kumpipa kiang bang gen hiam cih leh na nungak hoih teng uh Israel mite kiangah tuaksak unla, deihtakin ah mi uh suai mang leucin, tua takte no i Moab pasian pen biasak leucin, tua takte pen maw, no khawng in na do lo ding a pasian mahmah maw, a Israel a mite vat ziahziah na ding hi cin ngian kawi tawh thangsia hi ve. Tua takte a nungakte uh tuak lamlam in ah va zol. Tua mah banga Israel mite zong tua tengah hon khat hong puk uh, 20,000 kim bang hong si uh. Tua pen Mosi in ah Gamlak Vakna lian 31 a neu 16na lauhuaina thu Balaam dante kidawm un. Upna sungah tua dan i om ciangin ah hong puksak thei hi. Khalau, sung iang khalau, ci-in bang. Ci-in ah na na gen hi, a vaikhakna. In i upna sungah zong tua dan in ah, hoihtakin ah Pasian thu deihtakin ah hanciam ni i cih laitak hun khawng in ah, a midang a pawl dang pan khawng zong hi khol lo zen nang tung thei. Nupate bang a zi a pasal khawng hi thei. Ahih kei leh sanggamte bang u le nau sungah khat peuh hi thei. A dang khat peuh zang thei a, i thakiat nading, i puk nading hong piang thei hi ci maw. Ciang Saul tawh kisai ci ni. Saul leuleu pen, Saul tangthu a zang ngei vive te a, a neng a tawngin gen dah mai ni na. Saul kumpipa pen Israel mite in a kumpi a deih mahmah takte Pasian in a piak hi na. Amah zong pen gamlak a a tuu zong la a buai mahmah. Kim lai pen kumpi suak ci ni a, tomin gen to ni a. A hiang Saul kumpipa pen bang hang Pasian in nial sese. David te a khial ngei lo om lo. Kamsangte a khial ngei vive ci-in, a Saul pen bang hang nial sese hiam cih khat kei zong ngaihsun ci-in ah, ngaihsun mahmah ngei e. Kamsangnu Anna bang pen ciangin ah, Saul pen ci ve maw. A kumpi suah man pen amah pen a lungsim hoih lo hi zenzen lo hi ci ve. A kumpi hong suah khit takteh, a masa hong khial masakna pen bang om hiam cih leh, a tapa Jonathan in ah Philistine te hong do in ah hong zo. A Philistine te hong heh in ah do kik a kithawi takteh amah zong patau ahih ciang a galkap neih teng sam in ah Gilgal ah kigop bangci a kituak ngeingai uh. A Philistine te pen tamzaw ahih ciang lau uh hi mai. Tua takteh cih nading thei lo. Tua laitak a Samuel in hong pai ding hi, na ngak un ci a thu pia, vaikhak. Amau zong ngak hi ci ve. Ngak, ni khat ngak, pai nai lo. Ni sagih bang a ngak uh pen Samuel pai lo. A pai lo takteh Saul kumpipa zong bang bang zong in ah hong pai ding, pai lo ding kithei kei in ci-in, ama sep ding ahi lo, biakpiakna pen hong makaih in ah biakpiakna hong nei. Hong nei. Tua zong pen amah a leitung dinmun pan en leng amah a tua dan a sem nuam ziau hi lo, Samuel bel a bang mai ve. Tuate a galkapte bel lungkia in lau in ah ciah lamlam hi ci ve. Tua takteh amah pen a lungkia in Samuel kammal muang zo lo, a muan zo lo takteh ama thu a biakpiakna na bawl. Tua khit liante Samuel tung ngei ve. Tua tengah bang gen hiam cih leh, Saul kumpipa aw, nang Pasian kammal zui lo hi teh. Zui hi lecin na kumpi gam kip kha ngel ding hi ven ci mawk ahi ve. Tua tak ciangah tua munah Pasian kammal hong nial kha ci ni. In tuate Samuel in ah tua galdona hong nei ci ni maw, tomin kai tomin ah gal hong zawh takteh Saul kumpipa pen a lungsim bangci a hong kiliansak. Hong kiliansak in ah ama zawh dan, ama i na khat dan, ama i hih zawhna khat sa, a galkapte hong muang. Tuate Saul kumpipa pen kamsangnu genna Samuel in ah a tapa danin a it mahmah hi ci ve. A hiang tua a masa penpen ah a mawhna hong pulak tak ciangin ah Saul kumpipa Samuel pen en thei vet lo. A hih theih lai ding pen hi ci ve. In Saul kumpipa pen tua munah a masa penpen munah ama sep loh dingpi sem. Tua khit teh a nihna hong khialhna leuleu bang om hiam cih leh, Amalek mite Pasian in ah a vat mai ding a sawl. Amah zong pai in ah vat mai ve maw, zo. A hiang a, a ganhingte, a bawngtalte hon khat pen sit in ah a kumpipa Agag zong that lo. Hih munah kamsangnu genna pen Saul pen a masa in a test Pasian a piak pen ong lo hi ci. A hiang on loh hangin Pasian in ah a khuan i second chance khat vei pia lai in ah hih a on khak zenzen le zong sam kik ding cih deihna tawh test pia kik leuleu hi ci. Tua test a piak kik pen amah sem lo, a kumpipa zong hawi, a lian penpen pa that lo bilbel lai. Tua ciangah Samuel kiangah tua Saul kumpipa in ah thu mang lo hi ci thu a tun ciangin ah Samuel pen dah mahmah hi ci, zan thapai kap hi ci ve. Zan thapai ah Pasian kiangah thumsak. Ngah tuan lo. Pasian in dang teel khin hi ta. Tua ciangah amah zong a zingsang ciangah Saul kumpipa kiang va pai. A Saul kumpipa in ah amah a mawh hi napi in ah, hei, Pasian mipa aw, Pasian hong sep bangin ah na sem khin ing ei ci phiauphiau lai e. In a mawhna pen bangci in ah tuam se ei ve. Tua ciangah Samuel in zong pen ama ngaihsutna ci e, kamsangnu genna a pai man ah va pai takpi leng zong kisik kha mai ding ei teh, Pasian in sang kik thei in teh ci lamen lai hi ci e ve. Kisik lo ding ci dan kha lamen a pai kim lai, lawm in a gen masak limtak a pen a mawhna pen phong lian pah mah lam e. Tua ciangah amah zong Samuel in bang gen hiam cih leh, tua leh tua ka zak bawngtal, bawng awngte, tua ka zak tuuno, tuu awte koi pan hiam ci. Tua ciangah Saul kumpipa in hihte pen limci in ah zong Pasian biakpiak nadinga ka mite in ah deih ahih manin ah ka lak hi ci. A mite tungah tusak leuleu. Tua khit ciangah a kumpipa zong hing khawi. A tawpna ciangah kipeng thei lo ciangah bang paulap gen lailai hiam cih leh, ka mite, ka galkapte kihta ka hih manin ah amau cih dan a sem hi ci hi ve. In a kihta zong hi, khatna mi a na lua. Nihna amah amah zong ci ni in ah, deihtakin dingkip zo hi leh tua bang khialhna a nei a bang khat ding hi lai zong lo ci ni maw. In hih thu ken bang teh kei bang Saul kumpipa dinmun ka kingaihsut teh vai haksa mahmah ding. Kei bang pen mi a na thei mahmah ci ni maw. In mi khawng in a den ai cih dan a mi husa pen themkhat thuak lah pian hong lang bawl zong nuamsa lo ka cih dan khat mah. Hong kiphat ngeingai din khat hong ding lam lang din hong phat kei le zong nuamsa lo. Ai kei le a banban hong pai din hong ko le zong nuamsa lo se hi ngei. No nuam na sa ding uh hiam thei kei nopsak lo lamah tuate pawl ci ni maw. In mi a na, mi tungah kinga lo ding ci hanga reaction pen om hamtang ci ni maw. Hih munah Saul kumpipa zong pen ama dinmun lian ah pen vai haksa kha mahmah ding ngai ve. A galkap teng in ah ci mai ni in ah, a ganhing khawng a that nuam lo takpi hi leh ci ni in ah, ama gen dan hi leh that nuam lo hi ve maw. Ai amah pen tua munah Pasian kammal tungah dingkip teta ngam lo in ah, lawmte zong deih mai ei teh la leng zong a hoih lel tam ah Pasian biakpiak na veve ding hi ven ci a, a thu hoih lamah kai. In tua pen Samuel tawh kimuh cianga a thu hoih dia zun, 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 a thuman lohna teng zun, zun ta le zun thei lo. A tawpna ciang Samuel in bang gen ei ta, na gam pen Pasian in lakhia ta hi. A kileh kik ding bang cianga a puan mungten kai le kikek. Tua kikek lian pen na gam pen Pasian in balkek ding hi ci a mei. Zong a lamdang sa in sa hi kamsangte. Pasian in a genkholhna sungah pa hiam pa lo hiam thei a puan balkek bang zong a. Tua a balkek khit lian te tua gen thei lian ci pen Pasian tawh kizopna nai mahmah ci ni maw. Ina, tua munah Saul kumpipa hong puk ci ni ina. Hihte i et tuktuk ciangin ah, tua a puk i cih laizangte zong pen a hi, a tung a lim a, a gilo mahmah, a hoih lo mahmah hi lai zong lo ina, Pasian a um mahmah vive hi ina. Den a i cih dan a Pasian kammal a din lohna mun pan hun puk thei. Tuni in ah i nuntakna sungah nisim in ah i tuahkhak thute, pawl sung hi ta leh, a koikoi hi ta leh, thu a kivaihawm ciang hi ta leh, i masuan ah a cian hong pai hi ve, a hoih mahmah ding tawh kibang tawh. Pasian kammal ci ni in ah, a zang nop lo ahi a Pasian kammal zong hong pa ci ni. Pawlkhat pen a thu hoih mahmah ding a kigente bang Pasian kammal tawh kituat lo hang zui leng nop tuak zaw. Ahi zongin ah hi si takteh Saul bangin ah i pukna suak thei hi. In nisimin i test pen tua hi den ci ni maw. Ahih manin ah i puk luh nadingin ah kawm a ciat thu ngen in ah ki-ap in ah kigin den ding hong hanthawn nuam ing. Tua banah hih a Judah siakal zu ci a ei pau in ah bang pen a nidang a Jesu tawh kithuahtuah ahi ve. In a hiang a kithuahtuah pong hang amah pen sipuai ukot tawh Jesu dungzui taktak a lungsim khempeuh tawh pia zong hi khol lo ci mai ni in ah. Topa Jesu pen sumtang tong zuak, sum tong zuak pen amah pen A zuak mahmah zong ken Topa Jesu dingah kingaihsun e. Hong zuak lam ding thei khin, hong koici zuak ding thei khin. In pai inah va nam ci e maw. A Topa Jesu bang hi leng, hih in hong pai in hong nak pen hong zuakna hi ding hi ci a thei ding, kihem ci zong kihem se lo Topa Jesu. A zuak dandan a hi ngeungeu. Tua munah bel thupi sa mahmah ing. A huai in zong va pai inah, a bang a it mahmah dan a va nam a taktak a zuak phitphet e. In sumtang ta zuak. Judah siangtho Judah na ci mai ding Pasian lamah zong sum khawng i ip lah luat le pen tua pan a kipuk ding hi hi ke. Tuate Elisha i nasempa bang zong, Elisha in a Haman a zang khat sak khit takteh bangmah letkhan lo, letsong letkhan lo. Ai a lawmte pen letsong hon tangpi pua cih pen a nasempan en giaugiau e thei e ve. Tua ciangah a ciah takteh a Elijah sawl lopi a man deih tua ciangah va nungdelh in a, i maw, letsong pen maw, letkhan kik hi ci a va ngen kik a ve maw. A letsong ngah kik tawh bang ci ta mah phak lawh hiau hi. In nasepna i zongin ci mai Pasian thu limlim ah, Pasian thu ahi lo. Huaihamna, duhhopna themkhat a kihelna mumun ah lem lo hi ci maw. Tuate i huaiham a ci mai ni na, i sum khawng i deih luat le zong Pasian nasepna zong a kipuk thei hi ci maw. I thalak siam dingin a. Tua ciang khat leuleu pen Simon, tua Peter zukte le Peter te le Paul te hun lai in a, Simon kici pa in a, na lam nang bawl thei. Peter te Paul te na mi a khut ngai in a damsak, Kha Siangtho pia thei cih khawng a theih ciang mah zong eng luai ciang bang ci ta. Sum tawh va lei sawm. In sum tawh va lei sawmte Peter in bang gen hiam cih leh, nang le na sum siakhawm ta in ci hamsiat hiau ei ve. In tua i gen ciangah ei tawh kisai kha lo tawh kibang lai zang in a, tu hun a zong pen pawlkhat ci mai ning aw, i kalsuan zia ahi zongin a hun tuamtuamte ah tua dan a sum tawh Pasian nasepna, Pasian hong piak za khawng sum tawh i lei kha hiam cih. Nidang a, mi bel lian dah ni na, siate, sia ka dawh ci nong in a, laiphi thei lo tengin ka dawh i ve maw. Tonzang lama sia a min zong gen gen dah ni na. Amah zong pen tua pen lim zat mahmah ciang a, ka sangna kongte a laipil tengin hong ka dawh hi ci. Amah a hong ding teng pen, a ka dawh teng pen hong sak hi mawk ai ciang. A pil tengin hong ka dawh hi ci ci ciat se ci khawng maw. Tua le khat leuleu pen bang hiam cih leh, a sanginn sunga sangna kongte nin a lai huan ding ka mah khualzin ding hi ta. A banban a nang ding, nang ding, nang ding ci dingsak. E, tua teng lai hong ding ci. A lai huan nai lo in lai hong ding khawng thei khawng ci ni maw. In tua dan ci ni. Sum ahi zongin a ka dawh cih khawng pen a thu hoih hi vekin hihte pen bang ci dia Pasian nasepna sungah i zat khak leh a paikhialhna lam nam khat hi gige maw. Nidang a sia kigente khat zong, siapi khat, a sangna kongte khat, a sangna kongte i nu le pa pai in a, sia aw, ka tapa aw laiphi thei lo hi. Sum tua zah tua zah ci hong ka dawh ung ci a thu a, a ka dawh hin a hoih lo hin ngen leng a thu ei maw, sum thu. Tua le a siapan zong sang lo. Kei hih bang lat thu latpi lat ziu a zang lo hing ci sang lo. Tua le a sung zong tam sim pian ci ve. Tua ciang a, tua bang hei le sia aw, sorry mahmah ei, hong ka dawh sawm hi ung na, ka ciah mai nung ei ci na, a sum ip lan a kithawi ua le a siapan zong ip lah kik ve ve ciang. Ei, na khawl, na khawl di bo. Kei bel maw, golhbuk khawng ne lo in a, a hiang maw, ka zi in ne hi ci. Ai ciang ka zi in ne hi ciang hong la le lo ci. Sawl tumpi pa dan a hi. Amah bel min pua lo in a hiang a zi min puasak in a. La veve ci ni maw. In tua dan ci ni mun. Nasepna khat peuh zong in a, Pasian nasepna zong in a, sum vang tawh na i sep zong kipuk thei ci. i telsiam mahmah ding. Tua ciangin ah Pasian thu tawh kituak lo a cian hoih mahmah ahi phial zongin ah i san loh ding, tangtakah i pai zawh ding thupi. Bang hang hiam cih leh Pasian thu tawh kituak lo a cian tampi i letkhan ciangin ah a tuate teng a cian piapia teng mah in ah i buk nading a cian na leh piak kik thei a i ciam aw, tua munah mihing pen kibuk thei cih hi in ah. I gen nop bulpi bang hiam cih leh Pasian kammal, Pasian thu le Pasian i upna tungtang a cin in ah siawh vet lo in ah tangtak in ah a ding gige zo ding, a pai zo ding in ah a kuamah ciat Pasian in ah thupha hong pia suk ta hen. Hih nisim nuntakna hong kitest den. Thu um mite pen test kul den, lawkite pen kul vet lo. Tua santakah i hamphatna hi kiukiau maw. Hih testna ah hong kitest hi ve cia. A telsiam, a na mansiam mipi ahi ding Topa'n thupha pia hen. I zak thu bangin ah Topa'n i nuntakna thathak hong guan hen la, latna nung ding na na zong khol un la. Tuni sum sawma khat pen 970. In sumpi 45, takin Sabbath sum pen 10. A vekin 1025 maw. Mai hun sehna, mai ciangin ah i Mangkang siapa pai ding. Nina tua sana chairman hong sepsak ding tawh hi, kam hong phensak ding zong la hi pai nia, Pu Sum ina chairman la hi, kam phen tawh hi. Ina mah a kam phen a tua mit ma panin ah samzel leng pen i lai a i siapa i a gen tun ding ta ni ngei, tu ngen ta ni ngei ci a na gen gen ding mah zong kisam ahih manin ah Pu Sum ina chairman hong sepsak ding ina, sumpi hanthawn pen kuate zu kikhol ina kei hong kici ning in, kong lem kei zenzen le la a ban ina i ning ina sumpi hanthawn kei ning ina, Pu Sum tawh i Mangkang siapa tawh ding khawng lo ngei. In hih teng thuzaksak hi na, tuna i hun zawh i tawpna la ding hong tel un la, hun zawh lungdam kohna Pu Sum in hong nei suak ding ina, i an nek ding tawh apna nei khawng pah ding maw. Itna hehpihna tawh kidim Topa Pasian, nangma hehpihnate kicingin tuni-in ah na Sabbath ni hun phate tu-in zangin ah a zo hi ta ung. Nangma biakpiakna sungah kilawm lo nawngkai kamnai nawngte na mawhmai nang pia in, ka biakpiakna a siangtho nang tun sansak ta in. Tuni-in ah ka nek ding uh an le tuite Topa nangman thupha hong piaksak inla, hih sung lai sung thupi le man suakin a cidamna teng suaksak ta in. Ka Topa Jesu Khrist a hunte nong zawhpih in lam ko nang kiap kik Topa Pasian aw. Amen.